umusikuti ntiyigera acika inkokora ngo usange ariko aridodomba. None rero ndazi yuko hari abasikuti hama hari akanyamuneza, nta myidodombo ihari. Ndashima yuko abasikuti mu migenzo yabo mbona yuko ari abantu bazi kubana neza n'abandi, barakomeza umwumvikano mu babana. Umusikuti ni umunyamahoro. None rero aha mwaje kuhigira mwigishanya. Nk'ubu muramaze kubona ko ibihugu vya Afrika biracari inyuma mu bijanye n'iterambere, ariko ko twabonye abavuye mu bihugu vyamaze gutera imbere nakaryo yuko abarundi muca mubigirako. Nkaba nizeye yuko mwese muzova ngaha mwize kandi mugiye guteza imbere ibihugu vyanyu. Umusikuti ni intumwa, ni intumwa. Dukeneye yuko akwiza iyi migenzo mufise muri abasikuti muyikwize mu gihugu cyose. Mbe murazi yuko nk'ubugwaruka rwose bw'u Burundi bwogira umutima nk'uw'abasikuti byoca bigenda neza. Umusikuti arabona kandi akategera. Ibihugu vyacu ntibiratera imbere cyane, ariko numvise mu byo muzokwigira ko harimwo no kuvumbura bishasha. Ugwaruka nyarwo nururaba imbere rukabona n'ibiri nyuma y'ikibambazi badashitseyo. Nagira ndabamenyeshe yuko ngaha muri ngaha nta numwe atari umunyabwenge. Muge ikintu gikomeye cyane ni ugukarisha ubwo bwenge. Mu Gifaransa barabivuga bati science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Murafise ubwenge rero, ubwo bwenge bwanyu mu bukarishe kugira ngo buvyare ibindi bishasha. Innovation. Kuko ntitwo kwama hahandi. Murabe, mutegere, muzirikane, hanyuma mugire ico mukuyeko.